Cześć, Bartek Urban. Zapraszam do testu Mitsubishi ASX. Tak, nowe Mitsubishi ASX to jest po prostu Renault Captur z innymi znaczkami. I te znaczki to w ogóle wyglądają, jakby były naczepione na te Renault. I to wszystko. A nie, przepraszam, jest jeszcze przeogromny napis Mitsubishi na klapie. Tak, gdyby ktoś miał wątpliwości, jakie to auto. Poprzedni ASX, czyli pierwsza generacja, był produkowany przez 12 lat i niemal co roku przychodził jakiś facelifting. I co ciekawe, już poprzednik miał dużo wspólnego z francuską motoryzacją, z tym, że z nieco innym koncernem, bowiem ASX miał bliźniaczy model w postaci Citroena C4 Aircross oraz Peugeota 4008. Z tym, że w wypadku pierwszej generacji to Francuzi wzięli ASX-a i go przerobili i to przerobili w taki sposób, że tak naprawdę patrząc na Citroena czy Peugeota, to ciężko dopatrzyć się tutaj ASX-a. Co innego jest z nową, drugą generacją, która jest kopią 1:1, poza emblematami i tym strasznie wielkim napisem. Jest też mocno wyeksponowana kamera cofania, która wygląda jak pryszcz albo wągier, którego chciałoby się wycisnąć. W Capturze jej aż tak mocno nie widać, bo jest ona wtedy schowana w środku emblematu Renault. ASX więc, podobnie jak Captur, to mały, miejski crossover, który w sumie nie jest brzydki. Ładnie mu w czerwonym lakierze i ma nawet prawdziwe wyloty powietrza w zderzakach oraz jakieś takie dziwne, ozdobne zaślepki po bokach. Mój egzemplarz miał też opcjonalne, nikomu niepotrzebne i tak naprawdę utrudniające wsiadanie czy wysiadanie progi boczne. I te progi są za małe, żeby postawić na nich nogę, ale na tyle duże, żeby pobrudzić sobie o nie spodnie, jak będziemy wsiadać czy wysiadać. No i zmniejszają nieco prześwit, który ma 17 cm w podstawie. Są po prostu ani stylowe, ani funkcjonalne. Są moim zdaniem do niczego. Ale na szczęście to jest opcja, więc po prostu nie ma co ich brać. Wymiary ASX-a to 4227 mm długości, 1797 mm szerokości oraz 1567 mm wysokości. Rozstaw osi to 2639 mm. W takim razie pora na bagażnik. Bagażnik może mieć od 326 do 536 litrów w zależności od wersji silnikowej. Najmniejszy bagażnik ma wersja w pełni hybrydowa, gdyż ona ma w bagażniku dodatkowy osprzęt od hybrydy. Ja mam na szczęście inną wersję i pojemność u mnie to 422 lub 536 litrów i ta druga wartość jest, jak ustawimy pionowo oparcie tylnej kanapy. I tu od razu duży plus, bo ta kanapa jest przesuwna. Tak, w ASX-ie jest przesuwna kanapa, co jest super wygodne, jak chcemy coś większego przewieźć, a jednocześnie jedziemy w 4 osoby. To powinno być w każdym SUV-ie czy crossoverze. Sam bagażnik ma drugie dno, a jak zaraz zobaczycie, to nawet i trzecie dno. Nie wiem tylko po co, ale mamy aż dwie grube deski odgradzające poziomy, a poniżej jeszcze jedną, ale już taką miękką, materiałową. Pod ostatnią warstwą jest miejsce na koło zapasowe albo zestaw naprawczy, tak jak w moim przypadku. Ja też miałem dwie opcje, jakimi są kuweta bagażnika oraz przegroda oddzielająca przestrzeń bagażową. Ta druga przydaje się, jak wozimy coś, co może nam wpaść do kabiny. W przeciwnym wypadku, lepiej tego nie zamawiać, bo tylko nieco utrudnia widoczność przez środkowe lusterko. Poza tym w bagażniku mamy dwa haczyki na zakupy, a kanapę możemy położyć niemal na płasko. Wsiadamy więc do tyłu. Tutaj na nogi mam wystarczającą ilość miejsca, a na głowę mam dosłownie 2-3 cm wolnej przestrzeni, a mam 186 cm wzrostu. Niestety, nie ma z tyłu podłokietnika, ale są oddzielne nawiewy, złącza oraz gazetowniki. Jest też sporo twardego plastiku, ale nie wygląda on źle. Wskakujemy więc naprzód. Tutaj problem, jaki będą miały wyższe osoby, to bardzo wysoka pozycja kierownicą. Naprawdę, czułem się tak, jakbym już niemal wbijał się głową w dach, a nie jestem przecież jakoś bardzo wysoki. Dodatkowo miałem nieodparte wrażenie, że kierownica nie jest idealnie w osi z fotelem i pedałami, tak jakbyśmy my siedzieli bardziej po lewej stronie. Fotel za to jest bardzo wygodny i łatwo go ustawić. W takim razie pora na deskę rozdzielczą. Tutaj podobnie jak i z wyglądem zewnętrznym, tak i tu jedyna zmiana to nowy emblemat na kierownicy i to wszystko. Czyli mamy duży dotykowy ekran, który wystaje na deskę rozdzielczą, cyfrowe zegary, ale i fizyczne przyciski od audio czy od klimy. Co więcej, ekran od multimediów w podstawie jest mniejszy, bo ma 7 cali, a nie 10,25 jak u mnie, a zegary są analogowe z kolorowym wyświetlaczem po środku. Ja miałem te w pełni cyfrowe, które w zasadzie wyglądają ładnie.
Są w pełni konfigurowalne, wyświetlają dużo danych i mają 3 różne motywy. Działają też nieco szybciej niż ekran od multimediów. Bo ten, jak widzicie, czasem miewa delikatne przycięcia czy tam zamyślenia. Raz też ekran, czy może czujnik od temperatury, zrobił mi psikusa i pokazywał mi, że na zewnątrz było minus 22 stopnie, gdzie tak naprawdę było na plusie. Przez cały dzień pokazywało wartości po minus 15 albo właśnie poniżej minus 20 stopni, po czym na drugi dzień już pokazywało poprawnie. W takim razie pora na spasowanie. Jak słyszeliście, jest twardo, ale spasowanie jest naprawdę dobre, niemal nic nie skrzypi i nie ma piano black. To w takim razie pora na schowki, a potem zaglądamy pod maskę. Zwróćcie też proszę uwagę, że z przodu jest Isofix. Bardzo miło. A pod maską do wyboru mamy 3 silniki benzynowe, czyli mamy litrowe turbo, 3 cylindry o mocy 91 koni, mamy 4-cylindrowy silnik turbo 1.3 o mocy 140 lub 158 koni, a także mamy w pełni hybrydowy układ oparty o silnik wolnosący 1.6 4-cylindrowy, który generuje łącznie 143 konie. Niestety zabrakło wersji z LPG, która jest dostępna w Capturze. A szkoda, bo jazda z LPG to duża oszczędność. Niestety w ASX-ie jej nie dostaniemy. Ja pod maską mam najmocniejszy wariant, czyli 1.3 turbo o mocy 158 koni. Tak, to jest ten sam silnik, co jest stosowany również w modelach Mercedesa. Silnik osiąga 158 koni oraz 270 Nm i posiada automatyczną dwusprzęgłową skrzynię biegów o 7 przełożeniach. Do tego mamy tylko napęd naprzód, co w rezultacie powinno nam dać 8,5 sekundy do pierwszej setki. Pora to sprawdzić. Niestety, nie miałem idealnych warunków, było bardzo mokro, stąd też wynik to 9,1 sekundy, bo auto ślizgało się na starcie. Czuć, że auto jest żwawe, zwłaszcza przy próbach elastyczności. Niestety, tak jak widzieliście, jest zwłoka na skrzyni biegów, nawet w trybach sportowych i to pomimo, iż jest to skrzynia dwusprzęgłowa. Ale jak już złapie bieg, to naprawdę ASX bardzo ładnie przyspiesza i tutaj nie ma co się martwić o osiągi, nawet jak jedziemy w 4 osoby. To, co mnie jednak nieco zastanawiało, to dziwny, metaliczny dźwięk silnika, który zwłaszcza jak pojeździmy nieco szybciej, to jest mocniej słyszalny. Na tym nagraniu prawie tego nie słychać, ale ogólnie silnik dość brzydko brzmi i nie jest zbyt dobrze wyciszony w kabinie. Sama kabina też jest tak średnio wyciszona, ale da się tym autem podróżować nawet i na autostradzie. I przy takich autostradowych prędkościach, czyli przy 140 km na godzinę, spalanie wynosi niecałe 8 litrów, a przy 120 około 6,5. Gorzej jest w mieście, gdzie ja nie potrafiłem zejść poniżej 9 litrów, i to mimo, iż auto ma system miękkiej hybrydy, który coś tam nam pomaga w zmniejszeniu paliwa. Myślałem, że zużycie będzie o te 2 litry niższe w mieście. Tak, wiem, że jeździłem w zimie, ale wciąż te minimum 9 litrów uważam za wysoki wynik. Zwłaszcza, że miałem dni, że nie potrafiłem zejść nawet i poniżej 10 litrów. Autem za to przyjemnie się podróżuje po mieście. Jest zwrotne, układ kierowniczy pracuje lekko i ma dobre osiągi. Jedynie czasem miałem wrażenie, że jest delikatnie za twarde, ale ja takie zawieszenie lubię. Jak ktoś się przesiada z poprzedniego SX-a,
to może się nieco zdziwić, bo tam było dużo bardziej komfortowe zawieszenie. To w takim razie pora na cennik. Podstawowe Mitsubishi ASX z silnikiem 1.03 cylindrowym turbo kosztuje 102 tysiące złotych. Wariant 1.3 turbo o mocy 140 koni startuje od 115 tysięcy złotych, a mocniejszy, czyli ten co testuję, o mocy 158 koni startuje od 132 tysięcy złotych. Warto też zaznaczyć, że kolejno te silniki występują z coraz to wyższym wyposażeniem. Najdroższa jest pełna hybryda, która startuje od 145 tysięcy złotych. Specjalnie podaję ceny bez promocji, bo nie wiem, ile promocja będzie trwała. Dla porównania, teraz macie cennik Captura, który jest tańszy. Tak, dobrze słyszycie. Renault Captur w podstawie kupicie już od 86 tysięcy złotych, czyli o 16 tysięcy złotych taniej niż ASX-a. Fakt, wyposażenie jest nieco gorsze, ale nawet jak porównamy niemal to samo wyposażenie, to różnice w cenach są na poziomie 8-10 tysięcy złotych na korzyść Captura. Nawet jak bierzemy pod uwagę promocję, która jest na to auto obecnie, to wciąż różnica to kilka tysięcy złotych na korzyść Renault. I to mnie chyba najbardziej zdziwiło, bo myślałem, że cena to będzie zaleta, dla której lepiej kupić ASX niż Captura, bo przecież to są te same auta. A tak, nie dość, że jest drożej, to jeszcze nie możemy wybrać wersji z LPG, bo w ASX-ie takiej nie ma. Dodatkowo czytałem opinię, że Captur ma nieco lepsze materiały we wnętrzu, więc już kompletnie nie rozumiem, kto może kupić ASX-a, bo to się po prostu nie opłaca. No nie wiem, może w salonach są na te auta jakieś ogromne rabaty, bo ja naprawdę nie rozumiem i może wy podpowiecie mi, jaka jest przewaga ASX nad Capturem. To, co mi jeszcze wpadło do głowy, to może zaletą jest gwarancja, bo ASX ma 5-letnią gwarancję, a Captur tylko 2-letnią. Ale dopytałem się w salonie Renault i przedłużenie gwarancji do 5 lat kosztuje od 1700 do 3000 zł, gdzie niższa cena to promocja, a wyższa to standardowa cena. Czyli nawet z tym pakietem gwarancji Captur wciąż wychodzi taniej. Ja już nic nie rozumiem. Cześć!